بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вай ламаш дар, къиямул-лайл, тахӀаджуд, марханаш кхабар, вай ша дерриге Дела, АллахӀа вайн гечдаре сатуьйсуш, вайн къиношна гечдаре сатуьйсуш, АллахӀа вай декъалдаре сатуьйсуш лелош ду-кх вай ша дерриге. Тховса Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, суннаташах цхьа 10 хӀума Ӏамор ду вай, и 10 хӀума ахь алахь я дахь, АллахӀа цунах бахьана дина гечдеш, хьан къиношна гечдеш. Царах хьалхарниг: من أكل طعاما, яа йиъниг мила валахь, бах Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم قال, цул тӀаьхьа цо алахь, яа йиъначул тӀаьхьа цо алахь: الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام. Хастам бу-кх АллахӀан, хӀара рицкъ суна даийна волу. ورزقنيه, хӀокху рицкъанах, хӀокху даарах, хӀокху маларах суна рицкъ а дина цо, من غير حول مني ولا قوة, соьгара хила рицкъ а боцуш. Суна хӀара рицкъ хилийтарехь хуьлуш боккха рицкъ а боцуш, АллахӀа суна хӀара рицкъ хилийтарна АллахӀан хастам бу. Цо олий боху: غفر له ما تقدم من ذنبه, и яа яале хьалха цо дина долу къинош гечдеш ду цунна. Вежарий, ахь хьайна яа йиъна, нахана ца яийна, хьайна яа йиъна, вуьзна хьо. Юкъа и доӀа дича Дала гечдеш ду хьуна. Делан къинхетам бац иза. Хала хӀума ма дац иза. Юха до вай и доӀа. الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Ахь иштта аьлча, Ӏарб маттара аьлча, пайхамар суннатехь ма ду, хӀун маьӀна хӀун ду хууш олуш ду иза. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг: من لبس ثوبا فقال. Духар, тӀедухуш долу духар дац? ЦӀена духар тӀе а доьхна, или муьлхха духар тӀе а доьхна, цо хӀара доӀа дахь: الحمد لله الذي كساني هذا. ХӀара суна тӀедухуш долу, хӀара духар суна тӀедогӀийтина волуш волчу АллахӀан хастам бу. ورزقنيه. ХӀокху тӀедухуш долчу духарах суна рицкъ а дина АллахӀа, من غير حول مني ولا قوة, соьгара хуьлуш хало, рицкъ а боцуш. Иштта тӀе хӀума йоьхчий доӀа ду. Хьайна тӀе хӀума юьйгӀи ахь, доӀа ди ахь, юха боху: غفر له ما تقدم من ذنبه, цул хьалха хилла долуш долу къинош гечдо цунна. Хьайна яа йиъча, доӀа дича гечдеш ду хьуна Дала. Хьайна тӀе бедар тӀе йоьхча, доӀа дича гечдеш ду хьуна АллахӀа. И ша дерриге хӀунда ду хаьий шуна АллахӀа, вежарий? АллахӀана хаьа вай ледара дуй, чӀогӀа ледара дуй хаьа цунна вай. Цунна ца лаьа вай еш йина хьалха къинош сиха хӀиттий. Цундела ша вайна гечдан, хӀара де а гечдо хьуна, и де а гечдо хьуна, важа де а гечдо хьуна бохуш, и некъаш дац, и шанш, гӀазкхи маттара, шанш ю шортта елла вайна АллахӀа. Вай уьш лелийча, хуучун хаьа, ца хуучун ца хууш, цундела Ӏамош ду вай уьш. Юха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь: من قال أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Нагахь санна бусалба стага алахь: везий, сийлахь волуш волчу АллахӀе гечдар доьху ас сайна. Иштта АллахӀ ву-кх иза. Ша цхьаъ воцург кхин Дела а воцуш, ша дийна а верг ву иза, дийна хинарг латтош верг ву иза, цуьнга тоба до-кх ас, цо алахь, غفر له, АллахӀа цунна геч ма до, وإن كان فر من الزحف. Бусалба, керста ши эскар вовшах кхаьчча меттехь, бусалба, керста ши эскар вовшах кхаьчча, дуьхь-дуьхьал бирзина тӀом дӀаболучу заманчохь кхеравелла вадар дуй, инзаре доккха къа лоруш ду иза. Термер доккха къа лоруш дац. Меттахь ахь трусость проявить дой, хьайца магӀарахь лаьтташ болчу нехан даг чу кхерам кхолладалар хӀума ахь царна причина луш ю, цундела термер доккха къа дац иза. Хьо эццара ведда къа далахь гечдо хьуна боху ахь и алахь. ТӀаккха кӀезиг хӀума дуй иза? Олуш бен дац ахь, теша а теша ахь и алахь, АллахӀа хьуна оццул доккха далахь хьан къа гечдо ша боху. Юха до вай и доӀа: أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. МаьӀна хӀун ду цуьнан? Вай дира цуьнан: أستغفر الله العظيم. Сийлахь волуш волчу АллахӀе, ницкъ болуш волчу АллахӀега гечдар доьху ас, ша воцург кхин Дела воцург ву иза, дийна а ву иза, дийна хилар латтош верг ву иза, цуьнга тоба до-кх ас. Даггара, хӀун боху хууш, маьӀнах кхетар а кхеташ, тийша а тийша ахь олий, и мел доккха гӀалат а гечдо хьуна боху Дала. Кхечанхьа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال حين يأوي إلى فراشه». Ша дӀавижна, шен метта хьалаваьлча, хьажалаш, хӀинца шен дегӀан там берг деш ву хьуна иза. Юучу хенахь шена гӀолехь дерг диканиг деш ву иза, шен дегӀан там берг. ТӀеюхуш шена тӀеюхуш ву иза, дӀавуьжуш шен садаӀа дӀавуьжуш ву иза, хӀокхахь Дала хьуна гечдеш ду-кх ахь доӀа дахь. ДӀавижна метта хьалаваьлча шен наб кхетале цо хӀара доӀа дахь боху: «لا إله إلا الله». АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела ма вац шен Ӏибадат дан хьакъ долуш. «وحده», ша цхьаъ ву иза, «لا شريك له», цхьанне кепара накъост вац цунна, «له الملك», ша долу паччахьалла шена долуш ву иза, «وله الحمد», ша болу хастам шена болуш ву иза, «وهو على كل شيء قدير», массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза, цунна ницкъ ца кхочуш хӀума дац. Тийша а тийша. «ولا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر», цо алахь боху, цунна мела хӀун бу хьажийша? «غفرت له ذنوبه», АллахӀа цуьнан къиношна геч ма до боху, «وإن كانت مثل زبد البحر», хӀорда тӀехь чоп санна цунна дукха уьш далахь. ХӀорда тӀехь чоп, и берагах етталу заманчохь и йисте дӀалоцций тӀехь хуьлуш йолу чоп юй, оццул хьан и къинош далахь, буьйсанна хьо и дӀавижале, хьо и доӀа дина, тийша а тийша, айхьа хӀун дуьйцу хууш, иштта ду аьлла тешна а волуш дагца, хьо и доӀа дина дӀавижахь, АллахӀа геч ма до хьан къинош боху, уьш мел дукха далахь. ПхоьазлагӀниг. «ما على الأرض أحد يقول لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله». ХӀокху латта букъ тӀехь цхьаллиг цхьа адам ма дац. Цо алахь: «لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله». Делах тешаш долу бусулба адам ду шуна иза. «إلا كفرت عنه خطاياه». АллахӀа цуьнца и цо аьлла долу дешнаш къинойх и дӀацӀанвеш бен. «ولو كان مثل زبد البحر», хӀорда чоп санна дукха цунна уьш далахь. ЯлхолгӀаниг. «من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة», дийнахь 100-за «سبحان الله وبحمده» аьлларг мила валахь, «حطت خطاياه», цуьнан къинош дӀахьакх хьаькхна дӀадойур ма ду, «ولو كانت مثل زبد البحر», хӀорда чоп санна дукха уьш цунна далахь. Вежарий, хӀара доӀанаш дерриге лелош волчун хьал муха хир ду тӀаккха? Уьш дерриге дӀавуьжуш, юуш, тӀеюхуш, хьалагӀетташ, и дерриг доӀанаш лелош волу стаг вац? Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀаниг: «من قال حين يسمع المؤذن», муаззино молла кхойкхуш хезнарг, хезчо аьлларг мила валахь боху: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا». АллахӀ воцург шен Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела а ма вац, ша цхьаъ ма ву иза. Цхьа а накъост ма вац цуьнан. Баккъалла а Мухьаммад АллахӀан лай, элча а ма ву. АллахӀ сайн Дела хила реза хили со, Мухьаммад сайн элча хила реза хили со, ислам сайн дин хила реза хили со. Цо алахь, молла кхойкхуш хезча: «غفر له ذنبه», АллахӀа цуьнан къа геч ма до. Молла кхайкхина ваьлча. Важа доӀа динчул тӀаьхьа. Важа доӀа динчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа юха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سبح الله في دبر كل صلاة 33». ХӀора фарз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа 33-за, 33 раза «СубхьаналлахӀ» аьлларг мила валахь, «وحمد الله 33», 33 раза, 33-за «АлхьамдулиллахӀ» аьлларг мила валахь, «وكبر الله 33», «Аллаху акбар» 33-за, 33 раза аьлларг мила валахь, вай хӀора фарз ламазна тӀаьхьа деш дерг ду-кх иза, тасбихь ду-кх иза. И аьлларг мила валахь боху, «فتلك 99», уьш вовшахтоьхча 99 хуьлу-кх иза, 99 хуьлу-кх уьш вовшахтоьхча. «وقال تمام المئة», и 100-гӀаниг душ цо алахь: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر». ХӀорда тӀера чоп санна къинош далахь, Дала геч ма до цунна. Вай хӀора ламаза тӀехь, хӀора дийнахь пхиъаза деш ду-кх иза. ХӀора пхеа ламаза тӀехь тасбихь до вай, по 33 раза ала а олий, тӀаьххьара дерза до-кх вай, 100-гӀаниг олий. И мела бу-кх ахь боккхуш берг, хьоьга пайхамар просто так дойтуш ма дац и тасбихь. СубхьаналлахӀ. صلى الله عليه وسلم. ИссолгӀаниг. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: من توضأ نحو وضوئي هذا. Ша ма-эццара ламаз эцнарг мила валахь, ثم صلى ركعتين. Цул тӀаьхьа цо ши ракаӀат ламаз дахь, لا يحدث فيهما نفسه. Даг чу оьхуш, базар воьдуш, машен хьокхуш, ойла дӀа а ца йохуьйтуш шен, ламазан тӀехь сосредоточиться а дина, пайхамар ма-эццара ламаз а эцна, ши ракаӀат суннат ламаз дахь боху, غفر له ما تقدم من ذنبه. И ламаз дале хьалха цо дина къинош гечдийр ма ду цунна. ИтталгӀаниг, юха боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأسبغ الوضوء, и ламаз эца ма-дезза хаза эцнарг мила валахь, ثم مشى إلى صلاة مكتوبة. Маьждиге ламаз дан воьду со аьлла, маьждиге ваханарг мила валахь, пайхамар ма-гайттара ламаз эцна маьждиге ламаз дан ваханарг мила валахь боху, فصلاها مع الإمام, имаман тӀаьхьахӀоьттина цо и ламаз дахь, и фарз ламаз, غفر له ذنبه, тӀаккха АллахӀа цуьнан къа гечдо цунна боху. Мел дукха бахьанаш ду, мел дукха бахьанаш ду АллахӀа вайна гечдан хӀиттадеш, вай уьш лелийча. Царах дукхах дерш хьан дегӀан хьайна там беш, там беш ахь лелош долу хӀуманций даже хьуна гечдеш ду-кх АллахӀа. Хьуна пайда а беш. Сийлахь волуш волчу АллахӀа вайн пайдехь долуш долчу хӀуманна тӀехь сутара дойла вай. Вайн пайдехь долуш долчу Ӏилмангахь совдохийла вай. Вайн зене долуш долчу дуьненахь, эхартахь долчу хӀуманах гена дохийла вай. والحمد لله رب العالمين.